Azul, akka tettwalim aṭas n lɣaci rezzun ar daki ar tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda iban dakken ula d ass-agi n wass n lǧemɛa, mbeɛd lbuṭ, mazal ad d-tili tikli nniḍen gar-aneɣ kra n ddqayeq, 10 neɣ ar 15 neɣ ar uzgen n ssaɛa, bac ad d-kkin di la marche i d-iteddun. Aṭas n lɣaci i d-yerzan, nettwali akken wuluf ur ibeddel walu, xas yella-d lbuṭ anda nniḍen i Tizi Uzzu, ḥaca 0,04. Meɛna akka tettwalim lɣaci aṭas yetteddun ar d akessar akken ad d-uɣalen, wa ad d-kkin di la marche akini, ad nerzu, ad d-nawi ttṣawer nniḍen si ar taswiɛt, si ar bdunt les marches akini. Tanemmirt-nwen. Tettwalim aṭas n lɣaci, aṭas n lɣaci llan. Tanemmirt, ad d-nuɣal s ttṣawer tameddit akini, mi ara d-tili la marche. La deuxième étape de la révolution pacifique. La deuxième étape. Tanemmirt-ik. Merci. Akka si teslam. Tanemmirt-nwen, ar tufat.